Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Zedi, le 7 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Dife ki ti'n pran Praslin in tenyen, me zofisye tenny dife pe sirvey landrwa pour asire ki dife pa repran. Sesel ki pe ganny zarm sorti Larisi, en nouvo letid lo sitiasyon drog dan pei, reget bann diferan lapwentman ki CAA, Lotorite bann Lapwentman Konstitisyonnel i fer, i parmi diferan size ki Prezidan Patrick Herminie in aborde dan son premye konferans lapres ki'n fini anviron 1 erdtan pase. Lotorite Por i resevwar en dezyenm bato pilot dan zot laflot pour fasilit loperasyon lo lanmer. Lazans Lenfrastriktir, SIA, ek Komisyon Reveni, SRC, i sa de antite ki'n pas devan Komite Finans ek Kont Piblik, FPAC, ozordi. Nou pas lo bann detay. Dife ki ti pe pran depi yer apremidi dan fon Azor, Baie Ste Anne Praslin, in fini tenyen ver 6 er diswar. Zofisye servis lazans tenny dife avek sovtaz in dir ki demen bomaten zot pou retourn lo sa sit pour kontinyen verifye pour asire ki dife pa pou repran ankor. Me antretan, zot pe reste lo alert pour okenn evantyalite. E Vis Prezidan Sebastien Pillay, li in al evalye sitiasyon dife lo Praslin pour li menm. I ti fer vizit avek Minis pour Lanvironnman, Sanzman Klima, Lenerzi avek Resours Natirel, Marie-May Jeremie. I dir in kontan pour vwar sakrifis ki bann zofisye ek volonter in fer pour met sa dife anba kontrol. Dan son larive Praslin par avyon, Vis Prezidan Sebastien Pillay avek son delegasyon ti fer en letour par lao montanny kot ti annan dife pour vwar pour li menm lakantite dega ki sa dife in fer. I ti osi vizit enn bann zabitan ki reste pli pros avek sa dife. I dir i kontan pour vwar sakrifis ki tou dimoun in fer pour met sa dife anba kontrol. Sa landrwa i ase danzere dan fernwar pour al anvoy dimoun pour tenny dife. E nou kapab konpran alors ki sakrifis tou dimoun la in fer dan sa fernwar pour protez tou larestan dimoun. Konmsi montre ou pour dir nou still annan andan nou Seselwa sa lespri konmsi pour nou fer tou sa ki nou kapab pour protez nou kanmarad, protez nou frer dan en sitiasyon kot i kapab vin en danze pour kominote an antye. Avan ki i ti vin lo teren, Vis Prezidan avek son delegasyon ki ti enkli Minis pour Lanvironnman, Sanzman Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, ti pas kot Sant Komann Praslin lo Zil Eve. Sa lekip pe travay an kolaborasyon avek Sant Komann Mahé ki li menm Vis Prezidan ti pe dirize pour fer sir ki sa lekip lo Praslin i annan bann resours ki i bezwen. Avek reenstitisyon en National Command Center, nou'n kapab deal ek sa sitiasyon bokou pli vit. E nou'n osi donn responsabilite kordinasyon, e nou'n trust bann dimoun ki nou'n donn responsabilite kordinasyon lo nivo Praslin, e zot in fer en louvraz, en louvraz ekselan. Zanmen nou detri nou sant kordinasyon nasyonal e annan bann sant lo nivo bann distrik. Akoz sa, se sa ki devlop nou dimoun pour donn zot kapasite. I osi annan de desizyon ki'n ganny pran. Premye se ki mannyer Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima, SPGA ek SIF i kapab travay pli byen ansanm pour fer bann balizaz. Sa ki nou pe apros sezon lasesres, nou pe apros Van Sweet, e si gran mersi nou pa'n ganny divan yer. Dezyenmman, sa sizesyon ki nou annan en stokaz delo la anler, i fer sans. Nou'n deza fini konmans konversasyon avek serten lotorite pour nou gete si nou kapab met sa tank delo la anler, pour ki dan levantyalite en dife, sa i kapab ganny servi par bann dimoun ki kapab ganny akse avek sa tank pour zot kapab tenny dife. Pandan vizit lo teren, nou ti zwenn en zabitan ki ti pare pour rakont nou son leksperyans. I dir ler dife ti konmanse, i ti kot laboutik anba Baie Ste Anne e in aprann sa avek en zanmi. Ler mon'n ariv laba, mon'n war en bon pe dife, lafimen kantite. Apre mon'n pran seyo, delo, bann zafer nou'n donn lanmen pour tenyen. Akoz konmsi balizaz ki vir kot mwan, konmsi mon pe sey tenny kot sa ki i vir pour dan lakour. Ki ti ou santiman aswar, eski ou ti evakye? Wi, banna ti pe dir nou evakye. Apre zot in dir nou i oke pour le moman. Me apre mon'n tourn kot lakaz, apre ler banna in vini, fireman in vini ankor, dife in repran. Mon gran mersi mon ti la lao. La mon'n donn gran kouto, bann zafer nou'n donn lanmen pour fer balizaz deryer partou pour dife in repran. Mon pa'n dormi ziska prezan, mon ti kot enn mon dalon fi, selman toule tanzantan mon bezwen monte desann. E zis parey lazournen bomaten ti konmans avek lapli dan rezyon kot ti annan dife, Lazournen ti osi fini avek en pti pe lapli dan sa menm rezyon. Zofisye Relasyon Piblik Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Terence Hanfi, li in eksplik travay ki zot in fer pour tenny sa dife Praslin. E Msye Hanfi in osi eksplike ki mannyer SFRSA ansanm avek bann lezot partner konsernen ti fer pour met dife anba kontrol. E sel louvraz ki pe ganny fer la, zot pe fer bann spot check dan zalantour, si napa bann pti pocket fire ki ankor still ongoing. Nou annan anviron plis ki en trantenn zonm lo scene, an term bann firefighters, enkli avek bann lezot dimoun ki pe ede. So, anviron en senkantenn, en karantenn dimoun antou i lo scene pour ede dan sitiasyon. Nou'n servi manpower ki sorti isi Mahé osi pour kapab al ede pour asiste avek sa dife ki pe arive. Nou annan bann lezot lazans ki pe asiste nou dan sa dife ki pe arive. E la, additional manpower nou'n gannyen avek lapolis pour fer crowd control. E menm avek militer osi in vin ede pour kapab konbat dife ansanm avek nou. Dife li menm li pe ganny konbate dan diferan fason, kot nou pe ganny asiste avek water bowser ki PUC in asiste nou, kot nou pe servi delo menm. Nou pe fer bann sistenm balizaz dife lafore. E an se moman osi, nou'n ganny lasistans avek helicopter Zil Air ki pe asiste pour kapab anvoy delo. Pour en mezir sekirite, nou pa pou advise dimoun pour zot retourn dan landrwa ziska ler nou kapab dir keksoz i totalman anba kontrol. Sa i senpleman pour sekirite sa bann zabitan. E once ki tou keksoz anba kontrol, la nou kapab enform zot pour zot kapab retourn dan zot landrwa. Nou ekspekte sa, si tou keksoz i kontinyen parey, nou ekspekte ki anviron dan midi, midi edmi, keksoz i kapab fully anba kontrol. Pour le moman la, zot pa ankor konnen kwa egzakteman ki'n koz sa dife menm pour spread? Right. Pour le moman la, la nou dan sa bout kot nou pe dir nou pou fer pour tenny dife. E sa, apre, nou a konmans nou lenvestigasyon. I annan bann pti bout lenvestigasyon ki ongoing, but nou pa dan en pozisyon pour nou kapab devwal okenn lenformasyon. So, once ki lenvestigasyon i al dan son full-fledged, e ler nou fini, nou kapab refer sorti kwa ki vreman in arive, si nou ganny sa lenformasyon accurate. Depi lannen pase, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz pe ganny en seri formasyon pour an ka i annan sa bann tel lensidan dife. Pli resaman, ti Zedi pase Praslin menm, i annan de formater sorti Lafrans ki'n donn zot sa formasyon, e se sa de formater ki ti al Praslin pour ed lekip SFRSA met sa dife anba kontrol. Formasyon ki bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, ti gannyen Zedi pase, ti fer dan lafore lo montanny Mont Plaisir. Sa i en kontinyasyon formasyon ki bann zofisye SFRSA ti pe gannyen depi lannen pase pour ki zot pare an ka i annan en dife lafore parey sa enn ki'n konmanse yer apremidi. Sa formasyon pli resan i en staz pli avanse, staz 3. In ganny fer par de formater ki'n osi lo teren depi yer swar. À la suite de formations de niveau inférieur, de niveau 1, de niveau 2, qui ont eu lieu l'année dernière et qui a été dispensées dans le même cadre d'organisation par la sécurité civile française, de Brignoles notamment. Et cette année, ben, on est là pour monter en compétences, échanger et faire profiter de notre expérience aux sapeurs-pompiers seychellois, en transposant sur leur matériel, leur organisation, et puis nous, en échangeant aussi, en profitant de leur expérience, de leur connaissance du milieu et des sensibilités que peuvent avoir vos îles avec de magnifiques territoires à préserver. Zofisye ki ansarz stasyon SFRSA Praslin i donn plis leksplikasyon lo sa formasyon. Staz 1 ek 2 i pour plizoumwen bann zofisye pe pli ba, 1 i pour bann firemen normal. E tandis ki 3 i pour bann zofisye pli o ki pour responsab en scene an zeneral. I FDF 3. Ou kapab kordin en loperasyon an servan map, bann kordinasyon pour kapab deplway en soz. Vi parey ou pe regarde nou senaryo ki ozordi, pwen depar dife ti isi, nou annan lotel pour proteze, an plis i annan abitasyon, i annan lotel ankor devan pour nou proteze. I montre ou bann pwen kot nou met nou bann latak dife avek nou bann kanmiyon isi. I ti osi annan de zofisye tenny dife sorti Moris ki ti pe benefisye avek sa formasyon. Pas de propagation, pas de blessés, tous les pompiers sont bien safe, et on a pu circonscrire le feu jusqu'à 200 mètres de départ de feu. Ok. Et on a un point d'eau ici et trois pompes. Bon, je remercie l'autorité seychelloise d'accueillir nous ici, les Mauriciens, pour avoir plus d'expérience sur le feu de forêt. Dans l'avenir, j'espère, si jamais il y a quelque chose qui se dégage de la forêt, on connaît bien. Ozordi, i ti sipoze annan en lot formasyon Mahé dan kad sa menm staz, me bann zofisye SFRSA pa pe perdi gran keksoz, akoz sa de formater i dir sa lensidan dife Praslin ki zot pe ede kordinen, in plizoumwen formasyon ki zot ti pou gannyen Mahé, me sa fwa si atraver en vre senaryo. Prezidan Patrick Herminie in abord plizyer size dan son premye konferans lapres ki'n fini en pti pe plis ki 1 erdtan pase. Prezidan Herminie in konfirmen ki Sesel in ganny en lo zarm sorti Larisi tou dernyerman. Lo kestyon zarm, la osi en lot problenm. Ou konnen nou larme ter, nou larme ter la, en kantite defayans. En kantite defayans, e zarm li menm ti en problenm, zarm modern, ki pou kapab fer nou anmenn en lager pour omwen kapab protez nou lekor kont en group mersener parey nou ti fer an 81. I ti neseser ki nou ganny zarm nouvo. E pa kantite zarm parey zot pe dir, me nou pe rod zarm pour nou kapab defann Sesel dan bann lenstans parey. Realite zeopolitik pe sanze. Ozordi Maldiv pe dir ou en parti Moris pour li, Chagos, ou konpran mwan? Ou pa konnen ki pou arive demen. Ou pa konnen kel en dimoun ki pou vin reklanm en parti Sesel. E nou bezwen kapab dan en pozisyon pour defann nou pei. E vwala rezon akoz nou'n aksepte sa bann zarm. E pandan son konferans lapres, Prezidan Herminie in osi adres sa size kot Sesel in refize ki avyon Prezidan Taiwan i pas dan lespas aeryen Sesel lo son semen pour al Lafrik. Prezidan Herminie in dir ki son gouvernman pa rekonnet Taiwan konman en pei, me en provens Lasin. Bann Ameriken ki'n ekri pour met waiver lo nou, be nou annan nou polisi. Sa pou pa determin nou polisi. Sa pou ganny lobbyist laba, Congress pour Taiwan, e se sa ki fer li. Se promot Taiwan. Nou gouvernman pa rekonnet Taiwan konman en pei. Nou gouvernman i rekonnet Taiwan konman en provens Lasin. E alor, i pa kapab annan en prezidan. So, si lontan i annan en boug ki apel son lekor Prezidan Taiwan, ki le vin Sesel konman prezidan, ouswa pas dan nou lespas konman prezidan, i pa pou ganny en permisyon, akoz nou pa rekonnet li konman en prezidan. I osi senp ki sa. Sa One China Policy, i en polisi ki nou parti in annan depi 1964, e zanmen nou'n sanze lo la. Al Lasin, pa al Lasin, tou letan nou'n konsistan dan nou krwayans. I annan parti ki en zour zot One China, en lot zour zot siport Taiwan, depandan lo ki zot gannyen. Me nou, nou'n toultan konsistan. E bann dimoun ki pe dir, a, nou pe vyol nou vye prensip, friend to all and enemy to none, se bann dimoun ki premyerman pa konpran ki Taiwan, pour nou, dan nou lizye, i pa en pei. So, nou pa kapab enemy to en provens. Ou war? E dezyenmman, pour dir, a, sa Msye René ki ti konmans avek, ler nou le koz bann keksoz koumsa, mazinen ki annan marmay ki pe lir sa, e nou bezwen ganny nou bann fe byen. Friend to all, enemy to none, pa ti zanmen ganny coin par Msye René, me Msye Mancham. Rezon mon pe dir sa, se ki tro bokou dimoun i koz lo zistwar Sesel san konnen listwar Sesel. E sa i danzere pour nou. Nou le fer krwar ki nou napa en listwar nou. Me nou annan en listwar. So vwala senp rezon akoz nou pa ni sa prezidan. I vre ki ti'n donn lagreman avan, be san mon konsantman, me ler mon ti okouran sa, mon ti demande ki i pa pase dan nou lespas. Nou en pei souvren, e napa personn ki pou dir ek nou kwa ki pou fer, kwa ki pa pou fer. I annan dimoun ki ti le nou pran par dan Epic Fury. Nou'n refize. I annan dimoun ki ti le nou zil pour met bann dimoun Escobar, bann Maduro lo la konman prizonnyen. Nou'n refize. OK, nou refiz tou bann, i annan dimoun ki vin kot nou pour nou pran bann asylum seekers, sorti Mexico, Somalie, e nou'n dir non. OK, rezon se nou en pei souvren e nou fer sa ki bon pour Sesel. Parey nou'n dir dan nou manifesto, what is good for Seychelles. e non pa pour les bann dimoun vir nou lebra, konmsi akoz nou pti, zot kapab fer sa ki zot anvi avek nou. Ou konnen sa let ki sa boug in ekrir i montre ou lipokrizi. Letan Prezidan Trump pa ti le sa boug debark New York pour li al dan enn bann pei South America, ti oke, ti napa problenm. Pa kapab annan reperkisyon. Akoz Lanmerik, premyerman, i krwar dan One China Policy parey ek nou, e zot pa rekonnet Taiwan konman en pei. E zot in pran desizyon, enn fwa, pour pa les Taiwan, Prezidan Taiwan pas lo zot teritwar, pour la senp rezon ki zot krwar dan One China Policy. So nou pa war okenn reperkisyon, ki reperkisyon zot pou pran. Si zot pa le donn nou sa visa waiver, tough luck, so what? Lo kestyon si gouvernman i annan en plan pour fer en sant reabilitasyon pour kontrol nivo adiksyon drog dan pei, lefet ki oparavan ti annan en demars ki ti'n ganny fer avek Abu Dhabi, Prezidan Herminie in dir ki gouvernman pe antreprann en letid avek lasistans Lafrans pour konpran lanpler sa problenm dan pei. Sa i dir ava determinen ki kalite progranm ki pou ganny met an plas. Bann lagreman mon ti siny mwan konman Secretary of State pour WAPDA, e kot Abu Dhabi ti'n dakor pour donn nou kat sant reabilitasyon. Enn pour en mal, femel, zanfan, fi ek garson. E landrwa ti'n fini idantifye, tou keksoz ti'n oke, me nou konnen ki'n arive zis apre. Msye Ramkalawan al Abu Dhabi, li in al negosye sant reabilitasyon. E li in dir pa bezwen sa kat sant reabilitasyon. Nou kapab servi la anler kot obor SBC la par lao. Mont Royal, i ase sa. San konpran konsep ki nou, nou ti pe avans devan, san konpran akoz nou ti pe rod sa kalite reabilitasyon. 5 an in perdi, en. 5 an in perdi, e ozordi nou pe demann Abu Dhabi pour, me sa se en prosesis ki pran letan e pe met nou an retar. Antretyen ki nou, nou pe fer la, nou pe etabli magnitid sa problenm drog dan pei. I annan ki dir i annan plis drog, i annan mwens drog, i annan ki dir eroin in ganny eliminen, me sa letid finanse par gouvernman Franse ansanm avek nou pour etabli ki kalite drog nou annan dan Sesel, e ki bann dimoun ki pe servi sa bann drog, ki kalite maladi zot annan, etsetera. Right? Sa in deza ganny fer an 2017. E depi sa letan, nanryen pa'n ganny fer. Zis en politisyen i monte, i dir nou'n elimin eroin, i nepli. Be si ou'n elimin eroin, akoz ou ankor pe donn manrmay metadonn? Ou konpran mwan? So, nou repons ki nou pral donnen, nou lentervansyon, i pou baze lo kwa ki nou war dan sa study. I posib pour napa nesesite pour sant reabilitasyon, parey ou bezwen dan bann lenstans eroin. I posib ou pou annan en gran nesesite, sirtou ou annan en kantite ou popilasyon lo crystal meth, ki nou krwar sa i leka ozordi. Oke? Or lo ecstasy, ouswa lo cocaine, napa kokadonn. Ou bezwen rod en lot fason mannyer pour deal avek. So, the way forward, se ki nou bezwen fini ek sa letid, e baze lo rezilta sa letid, nou ava deside ki kalite progranm nou pou met an plas. Lo sitiasyon Starlink ki servi en sistenm satelit pour fourni internet, Prezidan Herminie in anonse ki sa servis i ekspekte vin operasyonnel mwan prosen, enn fwa ki tou negosyasyon i terminen. Bann dokiman lanrezistrasyon, license, in fini konplet. Sa mon kapab donn ou garanti. E avan lafen Me, avan lafen Me, bann reprezantan Starlink pe vin Sesel pour fer negosyasyon final. E nou le fer en sinyatir dan prezans Elon Musk, ki parey ou konnen i ansarz Starlink. So, i still on course, e nou swete ki avan Zen, nou ava kapab konmans annan Starlink pe opere dan Sesel. Pour kapab donn nou en meyer servis an sa ki konsern telekominikasyon. E Prezidan Herminie in osi koz lo size Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, ki i dir i tro politize e pa devret egziste dan en Sesel modern. Si nou ti'n ganny mazorite de tyer, premye sanzman ki nou ti pou fer se CAA. Mon dakor avek ou ki i redundant, i nepli servi sa purpose pour ki ti ganny kree. E sirkonstans ki sa ti ganny kree, ou rapel tre byen, se akoz sa mefyans ki ti annan ant SPPF avek DP. E zot ti tonm dakor ki bann manm CAA pou ganny apwente par parti politik. So, apwentman CAA, se en apwentman politik. E CAA i enn bann lorganizasyon pli politize dan Sesel ozordi. E mwan, si mon ti kapab ferm li, mon ti pou ferm li. Ou konpran mwan? Me ou pe dir ki nou kapab met dan zot plas, si ou ti get nou manifesto, nou, nou'n propoz, par egzanp, dan lenstans kot nou bezwen apwent ziz, en joint, en judicial appointment authority. Konpri bann senior judges, zot asize, zot zwenn, e zot dir Msye Volcere i kapab vin en ziz. Konpran mwan? E non pa ki ou ganny ou en prezidan, menm apre ki CAA in rekomande, li ki pou annan the final say. E nou'n vwar invariably, laplipar ditan, i bann son siporter ki mont lo CAA. Lo CAA ozordi, nou annan nou en former vice presidential candidate LDS. Lo CAA ozordi, nou annan nou en former Secretary General LDS. Ki mannyer en lorganizasyon koumsa i kapab enparsyal? Vwala rezon akoz nou, nou pe pas lalwa pour tir CAA dan tou lapwentman ki pa konstitisyonnel. Par egzanp, enn bann provizyon sa reform dan SBC, se ki Chairman SBC pou aret ganny apwente par CAA. Chairman SBC pou ganny apwente par en komite set up par Prezidan, bann profesyonnel, e zot ava apwent Chairman. Me non pa par CAA. Partou dan bann landrwa, bann lenstans kot CAA pe apwent civil servant. Nou konnen akoz sa ti arive. Pandan letan 15 lo 10, pour LDS kontinyen annan kontrol lo apwentman dan Egzekitiv. Nou pou met en lafen avek sa. E akoz nou, nou krwar ki pa konstitisyonnel. Ou war? E CEO SBC osi, ou pa kapab ganny ou en prezidan pe apwente an konsiltasyon avek Sef Ziz e Speaker Lasanble Nasyonal. What is this? I pa fer sans. Lasanble Nasyonal. Tou Seselwa pou dakor avek ou ki Lasanble Nasyonal in degrade pandan sa dernyen 5 an anba direksyon Msye Mancienne. Ti napa lord, ti annan larogans, lensilt, e pour zot sa ti politik. E ou war ki degre insensitive zot insensitive. Ki malgre lepep Seselwa in dir ki nou pa le sa bann cowboy, bann arogan dan Lasanble, in met zot deor dan eleksyon Lasanble, zot in fer retournen menm dimoun avek menm mantalite. Ou konpran mwan? Akoz pour zot, zot le denigre sa lenstitisyon. Zidisyer parey. Zidisyer, malerezman, ozordi, i pa komann konfyans lepep Seselwa. E konman Head of State, mon fer li mon devwar pour annan bann sanzman enportan dan zidisyer. Byento pe annan en laport ki pe ouver avek resignation President of the Court of Appeal. E sa zidisyer pou bezwen konport li konman en vre zidisyer. Dernyen landrwa kot lepep Seselwa i ale pour li ganny en rekour. Ou konpran? I annan plizyer propozisyon ki pe ganny met devan. Eski nou pa vin en manm Privy Council Angleter, ki ava annan the final appellate jurisdiction, ouswa nou vin en manm African Court? Tou sa bann keksoz pe vin devan akoz dimoun nepli krwar ni dan son Lakour Siprenm, ni dan son Court of Appeal. E mwan mon ava dir ou, dan sa komisyon lo zarm, sa komisyon lo zarm, ler son rapor pou sorti, ou pou vwar ki degre bankal nou sistenm zidisyer i ete. Annefe, mon ava dir nou napa en criminal justice system. Se en boug ki asiz anler, zis i donn lord fer, e fer lapenn pour Sesel. Mon dakor avek ou lo tou pwen ou'n koze. Lotorite Por in ganny en dezyenm bato spesyalize pour fasilit loperasyon ki sa lotorite i fer lo lanmer. Inogirasyon sa bato in fer dan en pti seremoni kot por menm. Bann dimoun ki ti prezan ti Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Veronique Laporte, e osi Sekreter Prensipal, David Bianchi, parmi lezot. Payanke i non sa nouvo bato ki Lotorite Por Sesel, SPA, in gannyen pour fasilit varyete loperasyon ki zot fer lo lanmer, tel ki loperasyon resers ek sovtaz. Sa i fer li dezyenm bato pilot spesyalize ki Lotorite Por in gannyen dan zot laflot, apre premye bato pilot, Zirondel, ti ganny komisyonnen lannen pase. Dapre SPA, Payanke in kout zot apepre 1.6 milyon dolar Ameriken. Manager Relasyon Piblik e Kominikasyon SPA, Julie Florentine, i eksplik fonksyon sa bato. Payanke is a specialized, fast vessel used to transport harbour pilots and boarding officers between land and large ships such as container vessels, tankers, fishing vessels, and cruise ships when entering or leaving Port Victoria. Such boats are critical for safe navigation in the Seychelles waters. They are designed to allow safe boarding transfer by coming alongside large vessels while in motion, allowing pilots and boarding officers to safely board the vessel via a ladder, even in challenging weather conditions. Inogirasyon sa nouvo bato in fer dan en pti seremoni kot SPA in kontinyen sa tradisyon pet boutey sanpanny lo bato. E se Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, e Luna Jean, en travayer SPA ki'n fer plis letan servis, ki'n ganny sa loner. Vi ki bann bato ki vin dan Por Victoria pe vin pli gro e trafik maritim pe kontinyen ogmante, Minis Laporte i dir sa bato i annan teknolozi modern pour amelyor kominikasyon. Ler nou get sa bato li menm li, in upgrade, spesyalman lo kote bann kominikasyon ki annan lo bato. La zot pa bezwen sorti ek bato pour al kominik an deor, zot annan sa direct communication, zot annan video, zot vwar even bann dimoun ki anba dan engine room. So it's a very interesting boat ki mon krwar i pou ed nou dan nou bann investment in the future for efficiency, but also in terms of safety at sea. Mon le profite pour remersi the previous management and the previous board ki'n konmans lo sa traze in terms of investment the SPA ki vreman, vreman enportan. E mon minister avek nouvo board, avek nouvo management pou kontinyen lo sa investment path. Nou annan bokou ankor pour nou fer lo kote por, pour fer sir nou deliver tou nou servis de fason tre efikas. Pandan seremoni, Per Eric Léon in beni sa bato kot dimoun ki pou travay i ava reste sen e sof pandan zot loperasyon. Lazans Lenfrastriktir i enn parmi bann antite ki'n vin devan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, ozordi. Komite i kontinyen son travay pour kestyonn bann antite gouvernman lo bann defayans ki Lofis Oditer Zeneral in soulinyen dan son rapor pour lannen 2024. Laplipar bann defayans SIA ti relye avek bann proze kapital. Sa ti konpri preski 48%, en sonm 942 milyon roupi ki sa lazans ti'n gannyen atraver bidze e ki pa'n servi. Ti osi annan konsern lo retar dan lenplimantasyon bann proze ki ti'n ganny planifye e plizyer devlopman ki'n met lo poz. Parmi 91 proze kapital ki'n ganny revwar, zis 30 ki ti lo bon semen, tandis ki wit pa ti pe progres parey ti'n planifye, enkli kat ki ti'n ganny sispann net. Enn bann tipik mon kapab mete is nou fer tou prosedir, and then i annan issues wayleave, oubyen i annan issues nou gannyen pour serten proze kot i annan sitting tenants, i annan proze ki sa MDA in deside aprezan i annan en sanzman dan nide. Zot ti anvi en proze la, aprezan zot pe rethink. I kapab annan, nou annan serten proze ki i annan en public disagreement with the project. So MDA i dir zot bezwen revwar si sa proze pou ganny fer oubyen si son form pou sanze. Budget as well, i kapab annan ki ler design, tou keksoz in fini ganny fer, BOQ in pare, estimate in pare. Sa estimate i en kantite plis ki sa bidze. E Minister Finans i war pour dir pa pou posib pour zot met sa larzan an plis for that. So it will go on hold for that reason. En kantite bann proze ki go on hold, laplipar zot nou pa war i materyalize dan lefitir. So sa i, of course, en konsern pour nou, akoz i en resours ki nou'n mete dan en zafer ki pa'n materyalize. 18 enstans, zot in exceed par 107 milyon, ki'n antre dan en total 188 milyon. Kekfwa mon ti a kontan demann en kestyon lo sa enn pour paragraf 22. Ki laprouvasyon ki zot gannyen pour zot kapab bann valer budget i ogmante letan zot pe fer sa bann proze? En kantite fwa proze i ganny mete dan bidze par the MDA an izolasyon avek konsiltasyon ek SIA. Parey, mon pou zis donn en legzanp, en MDA i anvi en nouvo batiman lofis, e zot in estimate i pou ariv 20 milyon roupi, zot met 20 milyon dan bidze. Mon pa kapab dir zot kot zot in ganny sa sif. Akoz nou, ler nou ganny requirements, nou cost it, i ariv 30 milyon roupi. Akoz mon dir mon bezwen fer atansyon ki mannyer mon met sa, akoz it's also true ki si tou MDAs, pour tou zot bann proze ki zot pe planifye, zot ti vin kot SIA, zot ti demann nou pour nou provide zot en budget estimate, nou ti pou napa sa resours pour nou fer sa pour zot either. I annan en keksoz ki nou, nou'n konmans mazin lo la sa lannen, baze lo revi ki nou pe fer, basically, a full review on nou bann prosedir, kote bann bottlenecks i ete, kote sa bann keksoz i al mal. E sa i pour nou fourni bann MDAs avek bann rules of thumb. OK, mon a donn zot en legzanp tipik, en office building, per staff, depending on the specialization, but for most office buildings, ant 18 a 20 met kare par personn. That includes the circulation space, the toilets, everything. E nou konnen pour dir ozordi, baze lo pri konstriksyon, konbyen i kapab koute par met kare. So si nou, nou fourni bann MDAs avek sa bann rules of thumb, i ava fer zot budget estimate ki zot met devan Minister Finans en kantite pli accurate, kot nou pa pou war sa bann problenm moving forward. E apremidi, sesyon FPAC ti avek SRC, e enn bann antite ki zot ti konsantre lo la ti divizyon taks. FPAC i dir ki i annan anviron 26 000 endividi e biznes ki pey taks. Dan sa sesyon, SRC ti rann kont lo plizyer eleman taks ki pa'n annord dan zot kont, touzour dapre rapor Oditer Zeneral pour lannen 2024. Odit divizyon taks in idantifye detrwa febles signifikan ki nou santi in kapab redwir abilite sa divizyon pour zot ranforsi lalwa efektivman. Kot sistenm SRC pa ti kapab prodwir en lalis konplet kot anplwayer ki pa ti soumet zot deklarasyon payroll akoz bann manual registration e mankman lenformasyon dan sistenm. Eski zot kapab dir nou apepre konbyen letan sa pe arive e ki zot backlog, please? Sa problenm ki nou'n gannyen, nou'n fer tranzisyon sistenm late 2023. Nou'n fer sorti from en sistenm to en lot sistenm e fer migration dan sa sistenm pour registration, filing avek peyman. An term sa rapor ki oditer in pick up ki i pe dir nou pa'n kapab tire. Sa rapor li menm, nou kapab tire or fer IT tire sa rapor dan sistenm. Selman, keksoz ki vin avek se ki i pa pou konplet. Akoz se pa tou lenformasyon ki ti'n ganny mete dan sistenm, parey Onorab Lassagne in point out ki i annan en backlog. So, i annan serten payroll ki nou resevwar online, ki li, or dan email, ki li nou kapab process pour submit dan sistenm. E selman i annan osi bann payroll ki, kantite payroll ki nou ankor pe resevwar hard copy, ki staff i bezwen key in dan sistenm. Selman par kont osi, letan nou ti pe fer sa tranzisyon sistenm, ti annan serten technical issues avek sistenm li menm ki osi tou in kree bann additional retar pour nou fer sa bann processing. Sa i an term avek bann lobligasyon, kekfwa dan sistenm letan nou migrate serten data ki i deranze, prezan nou bezwen refer sa data clean up anmenmtan. So, IT ti bezwen redevelop en lot tool ki pou facilitate bann staff letan zot pe fer sa bann processing, pour zot kapab clean up sa data anmenmtan, apre fer sa bann processing. Nou pe kit en manual backup kot nou pe fer antre tou nou bann payroll data, and then nou pe push li dan sistenm. Nou annan en backlog ki nou pe travay lo la instantly, ki nou pe ekspekte i ganny finalize before end of 2026. So nou pe, it is from basically the backlog i pour 2024 ek 2025, ki nou annan en time frame ki nou'n set, nou pe ekspekte finaliz by July, before July pour 2024, apre 2025, avan Oktob, nou pe ekspekte finalize because it's a manual processing ki nou pou bezwen fer sir tou data ki nou'n gannyen i antre dan sistenm. So, ler nou pe extract any report relating to payroll, nou konnen nou pe kapab ganny en accurate information. In terms of peyman ki relate ek sa bann payroll, i pa sipoze pe afekte akoz peyman i vin direk dan sistenm, nou pe process li, i pe analize, i pe ganny rekonsilye on a daily basis, so i pa pou afekte peyman, koleksyon. Annan en seksyon ki apel enforcement, or it is also called the debt management section. E sa seksyon ti'n ganny build up en bon pe lannen pour zisteman rekouver bann det ki bann taxpayers i annan. I annan en seri prosedir ki nou servi pour nou fer sir ki bann det i ganny rekouver. Nou annan en bout dan nou seksyon ki sipoze ogmant det, lot kote sa det osi pe decrease. Bann det ki pa pe kapab ganny pourswiv pour lemoman i bann det ki par egzanp in ariv ler pour zot ganny write off, savedir nou pe sizere ki zot bann aksyon pour rekouver i ganny sispann. I annan bann det ki dan Revenue Tribunal, i annan bann det ki bann taxpayer i annan en drwa pour zot obzekte avek, epi i annan bann det ki zot dan seksyon legal. E touzour bomaten, sesyon FPAC ti osi konsantre lo bann size ki annan pour fer avek ladwann. Sete Cécile Larsen, MNA Au Cap, ki ti pe diriz sa sesyon. Audit findings pour lannen 2024 i souliny plizyer problenm enportan konsernan performans reveni, febles dan klasifikasyon, mank dokimantasyon apropriye e osi kontrol feb dan evalyasyon taks ki relye avek fuel. Sa bann febles i anmenn lenkyetid e pour ozordi nou annan senk pwen pour demann en pe klarifikasyon lo la. Alors nou pou konmans ek nimero 1, 2 e 3, kot reveni ki ti kolekte ti par anba estimate ki ti ganny bidzete. Kot bidze ti 2.8 bilyon roupi, me aktyelman zot ti anmas 2.7 bilyon. Par kont, serten kategori ti depann revised estimates kot i konsern excise tax, custom duties and custom fees and fines, par 10, 20 e 66%. I bon note osi ki ler zot in travay lo zot estimates, zot pa'n fer li separe pour bann additional levy, ki'n fer li difisil pour evalye performans. So, eski zot kapab dir nou ki bann fakter prensipal ki'n anpes zot meet sa target, e si zot kapab dir nou osi kote ki zot defayans i ete? Lo kote koleksyon reveni, overall, nou'n achieve nou target par 53.12 milyon roupi, ki ti 101%. Sa ki oditer ti'n point out lo la, i spesifikman lo kote reveni customs, ki li i ti annan serten underperformance. E sa i relye avek diferan bann fakter. I annan, parey nou konnen, le 7 Desanm 2023, ti annan lensidan kot CCCL ki ti afekte bann biznes dan larezyon Providence, ki'n fer ki laba i annan serten bann bonded warehouse kot bann goods, lalkol, bann keksoz koumsa i ganny mete, veikil, ki sa in ganny afekte, e osi i annan serten biznes osi ki ti fermen, in pran zot letan pour zot kekfwa get back lo zot lipye, pour zot fer bann lenportasyon. I annan osi bann delay dan bato, enn ler ki letan i arive, enn ler dan bann letan Desanm, i annan kot por i en pe congested, i annan bann bato cruise ship osi ki vini ki prezan zot ganny priyorite ki bann bato cargo letan pe vini. Sa osi prezan, then sa reveni kekfwa i ganny kolekte dan son next year. Sa osi tou i enn bann issues enn ler ki afekte koleksyon. Kote sa issue levy, li i en levy ki Minister Finans Leta ti'n met dan forecast, ti'n met en levy ki SLA, Licensing Authority, kolekte, ki mon prezimen vehicle levy, ansanm avek bann levy ki nou, nou kolekte as part of forecast. Prezan nou'n raise sa issue avek zot akoz letan parey ou pou regard bann trend koleksyon pour levy pour nou, i around 10 milyon a 11 milyon, ki sa i apepre kantite ki nou, nou kolekte. So sa bout ki zot ti'n mete i levy ki SLA i kolekte, zot ti'n met li anba en sel laliny, ki prezan sa ki'n afekte. Prezan nou'n have sa diskisyon avek zot, e from 2026 onwards, zot in separ li. Audit findings, kot i konsern fuel, kot kalkilasyon taks lo fuel ti baze selman lo lenformasyon sorti kot SEYPEC, san okenn lezot verifikasyon, e kot diferans ti ganny note ant volim fuel ki ti anrezistre lo Bill of Entry e Bill of Lading. E napa okenn prosedir formel ki ti an plas pour verifye sa bann discrepancies. Eksplik nou en pe ki bann kontrol ki ganny met an plas e ki lapros zot servi pour fer sir ki zot ganny deklarasyon korek. I enportan pour nou vwar ki letan ki lenportasyon pe ganny fer pour sa prodwi, sa lenportasyon pa ankor belongs to Seychelles. So, i ganny vwar ki i ankor en parti, en export, tou sa exporter, me selman i ti pe ganny store Sesel. So, pour sa issue la, in regards pour dokimantasyon, vi ki pa ankor ganny purchase locally, i annan... I pa ankor pas customs. Yes. I annan diskisyon ki pe ganny fer lo nivo polisi pour kapab rezourd sa, pour fer sir ki nou kapab annan en lankadreman ki pou kapab kouver sa sitiasyon. E travay Komite Finans avek Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal pou repran Lendi le 11 Me apartir 9er bomaten. E se Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman ki pou le sel antite ki pou vin devan sa komite pour reponn kestyon konsernan bann defayans ki rapor Oditer Zeneral pour 2024 in idantifye. Prizonnyen e travayer etranze dan prizon Montagne Posée, zot osi zot in konmans donn levidans devan komisyon ki pe fer lanket dan lensidan ki ti arive laba an 2024. Nou rapel ki de dimoun ti perdi zot lavi dan sa lensidan. Godson Zouewi i dir ki zot ti pe kasyet dan seksyon kot bann travayer etranze i baze e zot ti krwar ki zot ti an sekirite laba e ki nanryen pa ti pou arive avek zot, me sa i pa ti leka. The first gunshot was that Alex that was trying to tell them this is final section. The guy now fell on the floor, started screaming. All of us have to run back. We couldn't stand it. Now Tony Joe now entered. The second person entered with gun, shoot again immediately. He now shot one man from Tanzania, Shabani. Shabani shouted, "My leg, my leg, my leg, my leg, my leg." We thought he's even finished. They shoot another one. Alex Williams on the last, that one too fell on the floor. We don't know what to do. All of us. You got three people that have been shot now. The same place, three people at the same place. Yeah. What were their names? What were their names? They shot Julius first. Julius first. Yes, they shot Shabani second. Shabani second. They shot Francis William third. Francis William. Williams. They shot him as well at the lapse. So he now fell. So the blood was everywhere. So all of us have to pack inside one section, trying to hide. They now came in, some are on masks, with some camo, army camo uniform. Immediately they beat all of us with the towels. They now put pepper spray on our eyes. Biro Prezidan in anons lapwentman Philippe Moustache konman direkter Unit Lentelizans Finansyel, FIU. Msye Moustache i annan plis ki 40 an leksperyans dan domenn finansyel, ki'n enkli travay Labank Santral, kot i ti konmans son karyer. An 2006, i ti ede etabli FIU, ki sa letan ti avek Labank Santral, e i ti ansarz sa unit, kot in travay pour anviron 13 an. Msye Moustache in osi chairman Lasosyasyon bann Labank depi 2019 ziska 2024, ler i ti arete. E son reapwentman konman direkter FIU i pran lefe le 1er Me. Msye Moustache pe ranplas Msye Richard Rampal, ki ti direkter depi 2019 ziska mwan pase. FIU i sa lazans ki detekte, fer analiz e rapor lo bann aktivite finansyel ki zot annan soupsyon lo la, bann ki sirtou lye avek blansisaz larzan e finansman terorizm. Mersi pour swiv.